Bulaga! Daisy! Narurumduman ko pa kaito yaon kita digdi nagpurupasyar, Daisy. Tapos, dipisitang gadan baga kaito, Daisy. Sabi mo, mag-ibanan kita. Nasusupog ngani ako ta maakboy ako sa imo, bata alangkawon ako, lintian. So, akboy ko baga sa imo, Daisy. Yaon ka baga digdi. Sabi ko, "Hop, ay, lintian agi palan, Daisy. So, kairiba ko." Sukat, ipainom ta ka ki Cherry Pear, dai ka nag-iinom. Pwede ka pa man magdakula, Daisy. Mahalakaw ka pa arog sakuya, Daisy. Mag-inom ka sana ng Cherry Pear ta nasusupog ka pag kairibanan ta kang magpurupasyar lamang sa sentro. Tapos, maakboy ka sakuya, nakaarog ka kaan, Daisy. Paano naman? Iso sabi ko, di, kargahon ta ka na sana niya ako, Daisy, habo mo man. Tapos, maano-ano ka pa sako, Daisy, na, ngaya, maduman ngaya kita sa kampusan ta, ta duman na sana ngaya kita, duman mo na sana ngaya ako akboyan, ta maray pa ngaya duman, puro na tigbak, dai na ngayang mahiling. Ay, sabi ko man, lintian na, Daisy, ano na niya ako ini ta pigpakaon ta ka ki, ano, ki kamunting kahoy na igsawsaw baga ito sa margarine. Igparakas kamunting kahoy na igsawsaw baga ito sa margarine. Igparakastahan mo sana so kamunting kahoy. So margarine, dai ka na naghalangkaw, Daisy. Dapat sa imo, kinaon-kaon mo so margarine, ighalo mo sa kamunting kahoy. Mabay pa lugod ngunyan, Daisy. Linga na. Dai ka na naglangkaw. Ata maski binakalan ta kang Cherry Pear, nakapira ka na lamang na bote. Aw, ano naman sanaan? Ubuson mo na ang Cherry Pear sa botika. Maghalangkaw ka sana. Lintian. Sa Pasko daw ta magturon-turon ka pag bagong taon. Sabi kang mga gurang baga kang inot, pag ngaya mag-aalas 12, 1 na, magrululukso ka. Tapos, pagkatapos mo kaan, Daisy, habang naglulukso ka man, pagtaga, arog-arogon mo man kan ang dagan mo, Daisy. Tayo magdurudakula man. Sadayuton man kaya. Sadayuton ka na ngani. Iyo man sa pagkasadit. Kaya pag nag-aakboy ako sa imo, lintian, muya ko na sana nganing maglakaw ngani ako, arog na sana kaan, Daisy. Sabi ko, "Uy, ngani, magkatupong kita. Arog na sana ako kaan, Daisy." Daisy, mag-inom ka ng Cherry Pear, isabay mo ng margarine. Ta baka maghalangkaw ka pa, Daisy. An pandiurag na driver kan Bicolandia. Bicolano Viajero Vlogs. Bicolano Viajero Vlogs. Basta Bicol, Uragon.